Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan melakukan wawancara tentang materi e-commerce. Perkenalkan, nama saya Marusadi Putra, jurusan Teknik Prodi Sistem Informasi, Universitas Islam Madura. Di sini saya untuk memenuhi tugas yang dibina oleh Bapak Aang Gisnu Darmawan MM dengan mata kuliah komunikasi interpersonal. Langsung saja ke video wawancaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan melakukan wawancara dengan penjual online. Di sini saya untuk memenuhi tugas dari materi yang saya ambil ialah e-commerce, dan wawancaranya di sini mengambil jual beli online. Di sini saya akan mewawancarai penjual online tersebut. Sebelumnya saya akan memperkenalkan diri saya. Saya Marusadi Putra, jurusan Sistem Informasi semester 5. Silakan kepada Mbak penjual online untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Titin, saya penjual online shop. Saya di sini akan menanyakan beberapa pertanyaan yang berkenaan dengan jual beli online. Yang pertama ialah, apa yang mendasari Mbak untuk berbisnis online shop tersebut? Yang mendasari saya untuk lebih memilih bisnis online ini untuk meningkatkan penghasilan keluarga, agar saya sebagai ibu rumah tangga lebih mandiri lagi. Pertanyaan yang selanjutnya ialah, apa saja produk yang dipasarkan atau yang dijual di online tersebut? Banyak, beraneka ragam, mulai dari baju, sepatu, sandal, kerudung, peralatan-peralatan rumah tangga dan lain sebagainya. Di sini kan bukan hanya dari keuntungan saja. Di sini saya akan menanyakan, apakah Mbak menemukan kendala dalam berbisnis online tersebut? Kendalanya ya karena saya juga sebagai ibu rumah tangga, juga sebagai mempunyai profesi lain yaitu guru sukuan di yayasan yang saya tempati. Jadi saya membutuhkan waktu yang banyak sepertinya, maka kendala saya itu di pengaturan waktunya. Terima kasih. Kapan Mbak mulai menjalani bisnis online ini? Sejak kapan? Sejak sekitar saya sudah berumah tangga, kurang lebih sudah 4 tahun. Selanjutnya, di media sosial mana saja Anda memasarkan produk-produk yang Anda jual tersebut? Apakah di Facebook atau di Shopee atau Lazada gitu? Iya, lebih banyak itu saya lebih banyak upload di Facebook dan Instagram. Tapi ada juga di aplikasi-aplikasi lainnya. Pertanyaan yang selanjutnya, siapa saja sebagian konsumen yang membeli produk online Mbak yang Mbak jual? Banyak, dari kalangan remaja, teman-teman ngajar, teman-teman di luar, juga ibu-ibu rumah tangga lainnya, banyak lagi yang lainnya. Serta bagaimana dengan keuntungan yang Mbak dapatkan dari berbisnis online? Kan yang dimaksud di sini bukan keuntungan uang saja gitu. Ya, saya mempunyai
banyak kenalan, jadi berbagi pengalaman juga dengan yang lainnya. Di sini untuk pertanyaan yang terakhir, bagaimana cara Mbak menghadapi customer atau pembeli yang cukup sulit seperti tidak percaya dengan produknya atau tidak percaya dengan harganya? Karena kan kalau jual beli online pastinya lebih murah biasanya daripada yang di toko-toko. Karena karakter orang itu berbeda-beda, jadi saya sebagai owner jadi harus lebih sabar lagi menghadapi customer yang punya karakter yang berbeda-beda. Sekian, terima kasih Mbak. Iya, sama-sama. Sekian dari saya wawancara e-commerce. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.